Khakchangmani kauma sao chini tamo sai thangnai chini dara hougra rokno. Khe tamo ang bwskango tini bo TPF ni Foundation Day borsi chima paloklaimo pandao phaimai phainai chini Bru Songrongma Mthokni wngya phaimai nai boromna Parendra Reang no kauthai chini sanani pandao tamo jora yaphaio. Tini Bru Songrongma Mthokni wngye ang Bir Chandra Mononi phaiha. Je tini bo bosi chima ni celebrate pandani sobani hougra ebong bibhinno state ni maya phainai ebong moncho o je tongnai ang joto no sini paiya. Akhe borokni mungbo sabai maya ang, bodima panda ang tini o ei je kwtal khe maya go, amo ang hoito jotono chiriye sabai maya phungnai, English bo sori maya, Hindi bo maya, bo ang sa takhuk bukhurok choturdigini phainai rok. Nangno ang prothome khoma thaio, ada khe Reang kok rok pho bchiya wng tongnai, ang Reang kok bai no sanai, karon jan jani matribhasha ni odhikar tongo ba ang Reang kok bai no sanai, ang khe Songrongma Mthokni pokho ye phaino. Ekhe bo PK madam ni celebrate onusthano tini maya phaiye ang bari khakchangha, bari naithokma tongha. Ma hinkhe swkango bo PK madam ni bibhinno meeting misil o khnao, bini speech bo khnao, ang bari khnathogo, bari khakchango, ebong bini je kok samo bera man moton kok ya. Abole politically le ang san thamaya, ang politically le knowledge kwrwi. Amo ang bo tini ni pandano choturdigini Bru aswk phaiye, maya wngbaye bari khakchangha, ebong joto chwng phaiye maya phaiha, buno chwng chuba phaina chini bobishyot ni chuba, mane tanglaimung je jati bai chwng thang derma swkang chini wnglai bai khe chwng ta se ham khamu hima chwngo chwng. Tma Jamatia, tma Debbarma, tma Koloi, tma Molsom, tma Reang, Mog, Chakma, nemani chini bukung bara hinmano chwng swkang chini tha ek sat wngmai hai khe chwng tre ham khamu hima chwngo chwng. Tausa progress pho khei khamai thok, progress pho khei khamai ano hima chwngo ang. Chwng le naidi, bibhinno songothon tangbo, bibhinno politics tangbo, politics nang sini siya, however, ang sama sanai ha. Tar mane, chwng le sob somoi se, sob jagao se, bini tolao khe se ma tong, dikhe ma tongma ang. Karon chwng le ek sat bo wngmai ni sal kwrwi, amo ye chwng le kamai mini salwi tongnai ya hima chwngo. Bibhinno chini Tripura ni bade o bibhinno state o le chwng le nuhio, brao khe brao, train khe train khe no chamo tongmo, kaham khe progress khlaimo nugo. Kintu chini le chwngno kuno somoi o Oronyabasi, kuno somoi o Adibasi, kuno somoi o Jonojati, kuno somoi tribal, bo khe no chini le paini khe ma tongha le. Jak, ang jotono asa saye bujai manya, ani khudro gyano, ang bo thai saye, jora re moya ang bono santusto ha, tini ni bo pandano sarthok wngbai ang koto khusi ha, tini PK madam ayu lotho, tini PK madam ayu lotho, bini party dirgho din no ye tre tomai tho. Asa kamona kheye, ang khe khe kok saye, joto takhuk bukhuk jati masa phainai no, uti kira kung ang kok saye no paya. Dhanyabad. Bari khe khakchangma tongo, chini Bru Songrongma Mthokni wngya pho, tini o khorang no yachakye bo pandao suphaiye kokma khe tini larwkmani boye, tini takhuk hougra boromna Parendra Reang no. Khe tamo ang ucheha kabaunai tini tinini narwai TUIRPC ni President Bromnang Daniel Debbarma no kok thaisa thainwi sana bagwi koimung yapharo. Puila ang tini o chi TPF Foundation Day o TPF ni ojamajwk chini hanok bukhuk tabok dinano kha kaham chibai chini Tripura United Indigenous Tritonese People Council ni wngwi ang chibai yapharo. Tai chini joto North East ni joto phainai okra rokno chwng khulumma yapharo. Tei joto phainai takhuk bukhurok okra chakra ang jotono aswk mung khuliya, jotono kha kaham chibai yapharo. Tamni hinkhe chwng oro nukha, our land, our rights. Chini ha ni no chwng je soi no chwng sio. Tei tamo hwnkhe green land, chwng tei kisa nukha. Tei tamo hwnkhe healthy life. Kwkhrang bahai khe mai khul tamo chini ha bwswk naithok. Tei aro sak kaham tongmani. O jaga o chwng tam bai kwrwngjak, nobar twi ha chwng returnees je choba khai phainai ha dophani bagwi, tei bo ha dophani bagwi choba khai tongo alkatwi kok salaimani yago no ano ringkha, specially babe ang phaiya, amale ang bono teisa hambai rwphiro. Bo hai phan gwnang, kha gwnang, kha nangwi choba khlainai. Chwng salsa o Agartala kaisa samungno no sinilaio, abono ang aswk sana thangya. Tini ang alka ba kok kwbang sana thangya. Chwng khnakha teibo khnanai, chini bwskango je naharmung wngkha obo se. Chwng chini hani bwsa, chwng oro tamnai buini dopha, culture, abono jatno sana thangya, chwng o hani bwsa kwrwngthai bara chini je right tongmani, chwng obono je green land ba chini healthy kaham tongna hwnkhe nwng bai ang bai thansa wngwi bwskango chwng teibo tam khlaiman, tam khe khlailainai, chabaikha, khlai thanai, logi rwnai, angbo logi mannai. Norokbo logi tongo. Norok abo kok bai samung bai khe nuknai, kok bai samung bai. Ang bagwi kwbang kok ang sana thangya. Chwng kok bai samung bai khe bwskang himnai, chwng chini borokni bagwi je manmani rights ba soino twi chwng khlainai. Ang aswk soino ang sakno oro.